وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. قال مسلمانا اي حاضر ايغو ما كي سر في روبلهان چه جانلی بي چه وكي دي بي. ولي تعالى عز وجل دنيا كريا دار امتحان، دنيا دار امتحان، معنى دار امتحان يعني إنسان تدا دي شغلي وإنسان دكي وإنسان دخوي وإنسان حاصل دكي، أف دنيا ها إنسان في امتحان دبي وطي في امتحانها جنورة بحسابها بي كي قزنج كر كي كار كر وكي كار نكر. دنيا علماء بجن دارو عبور لا دارو حبور، بجي دنيا وكا كوبليكي روف سرا درباست بي، دنيا نا خانيك تدب ميني. دنيا اش كثير نما نا بريما ونا بشتي مرا ونجمرا، دنيا اش كثير نامني. فالمؤمن العاقل إنسان مؤمن عاقل وزان بتشاوى روجي خول في دنياها استعمال قلامش بكي. إمام مسلم حديث أبو هريرة وبيخمر قلت عليه الصلاة والسلام: الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. دنيا إنسان مسلمان را حبسة، دنيا إنسان كافر را جنته. معناه بيشيا؟ يعني مسلمان إيرو سقنتيت بيني توازي تشتكي بكي زاني بخدي تعالى حرام كريا، تشتكي توازي بكي زاني پیغمبر حرام كريا. يعني في حرام بونها إنسان خوشي دور دخي، يعني دنيا جير حبسة، إنسان نسر بستا تشبكي بكي تشبخوا بخوا نا شريعتها خدي تعالى هيا لقوري شريعتي مروف حركات دكي. أما هي كافر جيرة جنتها جيرة شاردي نيسانيا تشبكي بكي تشبخوي بخوي، أما رجاء قيامتي حسابي بيجي هيا. إمام الترمذي قو عبد الله بن مسعود قو جاك في خنبر عليه الصلاة والسلام قو هاتا شارشية قو عالم جي هردو كيلكي في خنبر ساكنينا قو هات قو نيريك الودي مريا تيسون أسك أسك، يعني بوهيوي كنا وبزنو نيريه قهوة كن وي زماني تخمكي بيس بو كسي ندكري، يعني نسلكي نباش بو بخمراش تاوي نيريه هان بقهيوي قرت مريا ها. ومن يشتري مني هذا بدرهم كيف نيريها كريب درهمكي بان قانوتكي فرنكي. صحابيه قو يا رسول الله قو دو خدي ساقش بين بلاش ناكرم في جمريه كيش تبكري. يا خمر جنوب رد فدا مقصدا وارمانجي خود اخويا كرن قو والله دنيا باخد تعالى بقيمته بهتر في نيريه مري ها دنيا وريا. علماء بجنشي الدنيا جيفة وطلابها كلاب، الدنيا جيفة وطلابها كلاب. بجي دنيا وكا كلاشك حيوانك مريبه كلاخ كتب العرض حيوانك مريبه وإيجو سر دنياي شردكن وقتنا وقت حيوان دمري كوجك شتكن سر بيك كلاشي هان شردكن شما جبك قبك خبي بجي إنسان جبوي دنياي شربكي قتلي بكي مينا وحاشا مينا كوجكا. الدنيا جيفة وطلابها كلاب عياذ بالله. إمام مسلم حديث جابر وفي عليه الصلاة والسلام أسوري عفوا كنا في حديثة يعني ري إمام مسلمة رواية مسلمة رواية ترمذي جاء عبد الله بن مسعود وفي خمر روكي راكتبو وراكتبو قل سر حصيرك حصير جبهلي داري خرما بري وكا طرحات كرن صدر نشتن. في خنبرجي أشرف خلقي أشرف خلقي جو والسروي. Hesîra han terahaha rûniştiye paldaye heta kêlekê pêxember suhur bûne ji ber wê terahaha. Got ya Resûlallah got ela nettexîzu leka em ji te re yetaxkî çêkin, textikî çêkin, doşekî bînin. Pêxember got ma lî welê dunya got çi dibêjin? Xwezî pêxember îro bihatana wê ji ummeta xwe dîtibana çawa qesr ava kirina. Qesadekê zê bêjim vir de. Got çik me dunyayê, got mîna min û dunyayê weke însanê musafir bin darekê rûnişt û rabû çû. Navî nabîra mîkê helê Xwedê bêjê hatiya bêjê Zinnûna kakiya got hatiya Medîna Minewwer. Got got ev Medîna pêxember a wele Medîna Firewn a. Got rabû esker girtin lê xistin birin. Kirine hepseyê de heta got mîr hat, xelîfe hat. Got çima ev însanê alim xistî hepsê de? Got hatiye Medîna Minewwer. Got dibêjê me ev Medîna Firewn e, Medîna pêxember e. Got rastî te were gotiye? Got erê wela min were gotiye. Got çima? Got xanî Ebûbekir kanî? Got xanî Ebûbekir ku xira bûye. Got xanî pêxember kanî? Got xira bûye. Got bîra Osman kanî? Got çûye. Got xanî Umer kanî? Got kanî. Got ev xanî kî ne ev qesrê ha? Û ê biraziyê min e û ê begom. Negot tu Medîna Firewn e û bawer nedikir. Heqeten tu çê Medî Mekkê? Ka xaniyê xaniyê sehaba? Ka xaniyê Ebûbekir? Ka xaniyê pêxember? Tê hiştina. Ema xaniyê qiralê wan melikê wan sed mitr û 200 mitr bilind e. Ew ew rehma Mekkeyê kuştin, ew rehma Medînê kuştin. Ha dunya halo ya. Pêce got ku ev Medîna ku kirê Medîna Firewn. Medîna pêxember ew kirê Medîna Firewn. İmam Elî dibêje ed-dunya mislul heyye melmesuha na'im ve summuha qatil. Bêje dinya weke ma'ra. Bêje nerma lê jehra wê mirov dikuje. Dinya xweş e. Bêje dinya pîs e. Qîza mel'ûnê Îblîs e. Ji wekî Ebû Hesen Eşşazilî, rehma Xwedê lê bê, ji ewliya ye. Dibêje, Dinya qîza şeytan e. Dinya qîza şeytan e. Ê ku aşiqê qîza şeytan bê, şeytan were mala wî. Ê ku nîkaha xwe li qîza şeytan bike, wê her roj mala wî de bê. Xezûrê mirov nayê mala mirov. Belê xezûrê mirov tê. Êdî mirov ji qîzikê hez bike, wê bavê were û birê were. Însan ji ku eşqê dinyayê bû, hezkirina dinya kete qelbî wî de, şeytan terka wî nake. Şeytan ku bêhna hezkirina dinyayê di qelbê însana de bike, şeytan bela xwe jê nake. Roja qiyametê dinya dibêje Allahumma ec'alnî cenneten min li ibadike salihîn. Bijî ya Rabbî roja qiyametê cinnetê ev dinya dibêjî. Bijî ya Rabbî te heş cinnet çêkirina. Bijî min bixe ya niha. Bijî bixe ya niha. Li elemir hindirê min jî. Bijî ey qebîhê. Ey çirkînê. Bêjî hê wextê ku tu li ser xwe bûyî qîma min nedihat ebdê min ji te hez bikin. Ana bo axiret ê te kime cinnet. Ku ev ji te dûr e. Ku ev ji dûr e ku te kime cinnet weke cinnetul firdews û cinnetul e'la. Cennetul û cennetul xuld û cennetul neîm û cennetul me'wa got dûr e. İbn Abbas tercümanê Qur'anê bijî yu'ta bid dunya yewmel qiyame ala şakileti imra'atin acuzin zerqa enyabuha badiya. Bijî dunya roja qiyamet tê weke mîna pîreke xityar. Ser û çavê şîn diranê wê derketî A feteşrîfu alel xelaiq ya star xweşanî alemê dê halo behşerê ya xweşanî wa dikê ji vir çê vir Xwedê Teala dibêje ete'rifûneha ha zarwê dinyayê hûn vê nas dikin bijê eûzû billah Xwedê hefza me jê kê kî li vê pîreha xwe kê xwedî hingî xweşik e hingî bedew e hingî spehî ye. Bijê û nas nake? Bijê na. Dara bijê na. Bijê hevî dunya. Bijê ev dunya ku ji bo wî hevdu kuşt û ji bo wî hurmet da kafira û hurmet da gunehkara. Ev dunya ku ji bo wî nake we nîfaq dikir, we dirûyî dikir. Ha ew dunya ya. İbn Abbas bijê dunyayê tavêjne cehenemê. Wextê dinyayê di qulbên te bine cehenemê, dibêje ya Rabbî yarê min ji bîr neke. Ê ku ji min hez dikirî. Xwedê Teala bêje yarê jî bipavêjin. Çi yekî ku hezkirina dinyayê di qelbî wî de heye wê tavêjine dinyayê, tavêjine cehenemê pey wê re. Ew aşiqê xwe. Wextê Suleyman aleyhisselam Cihekî veçû mîrok dît. Ev mîroka ha qarinca, ev mîroka ha goçê gote mîroa ya eyuhen nemlu udxulu mesakînekum la yehtimennekum Suleymanu ve cunuduhu ve hum la yeş'urun. Ya gelî mîroa ya kelîmeta uqala ya mîro bi aqil a. Got têkevina çiqûra xwe qulê xwe de Suleyman û leşkerê xwe li pêl we nekin bê hemdî xwe. Biner got bê hemdî xwe edeb edeb îstîmal kir pêxember ra. Suleyman silavê Xwedê Teala serê bin. Ez timû dayîn bêjin ne Muhammed aleyhi salatu vesselam çi pêxemberê ku navî hat ulema dibêjin bêjin aleyhi salatu vesselam ser timamê pêxembera. Xwedê Teala gotiye la nuferriqu beyne ehedin min rusulihi. Îsa û Mûsa û Muhammed giş pêxemberê xwe dana. Wextê ku me navê wa got, min bêjî Allahumma salli ala seyyidina Muhammed, silavê Xwedê Teala ser Mûsa bin, ser Îsa bin. Wacib e mirov bêje aleyhi salatu we selam, edeba pêxembera ra. Suleyman dengê mîrokê kir, vegeriya. Goya mîrokê gote gotiye Suleyman wê pêl me kê û me hûr kê. Ku me qê ez kor e yan ez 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 hafiz im yan em hêşê xwe winda kiriyê çawa li ezman zê pêl te kim. Mîroyê cewada xwe cewabek xweş de got qurban got min negot wê Suleyman wê laşê we perçiqînê got min got Suleyman û wê dilê we perçiqînê û çav milkê te kirin û çav eskerê te kirin û çav malê te kirin hizkirina dinyayê kete qelbê wa de min got xwe veşêrin bila dilê we nemirê. Subhanallah. Û got ez benî, got min got we hum la yeş'urûn, min got bê hemdî xwe min ne ji qazî, ê tê bê hemdî xwe tê dilê wa hêlê çav milkê te kirin, dinya ba şêrîn bû. Ji vê wekê Suleyman wextê got gotê yekî got çiqa milkê Suleyman mezin a, milkê bavî çiqa mezin a, padeşahê dinyayê ew bavê xwe ne. Suleyman got çê? Got bira, got selawatek di ropela xêra de xêrtir e ji milkê min û bavê min. Selawatek. Got milkê min û bavê min dinyayê de wê zewala wê bê, ema selawat û tesbîh zewala wê nayê. Kitêba Emel didimînê. Kitaba Bidaya û Nihaya. Ya Ibn Kesîr. Û Hezretî Îsa hate gundekî. Nerî got cin mirine. Însan mirine, teyrik mirine, çivîk mirine, mîro mirine, tiştek nemaye bi serê xwe, giş mirîne. Îsa got, Got wellahî evê mirî ne got tek tûk mirine, ezabek ser wa de hatiye heta ku mirine. Û van wa kir ku yek ji miriya Xwedê Teala sax kir. Got çi bû hat? Got wella em di xêr û xweşî de bûn û di erdê xwe de bûn, di mala xwe de bûn. Got hew me dît got dinya li me te'rîb û kevir hatine xware ser me de. Îyadû billah. Got weke parçê agir ser me de hatine xwarê. Yek ji me nehişt. Got ma qê gunhê we çi bû? Got îbadetu taxûtî we hubbu dunya. Got îbadeta taxût. Îbadeta taxût çi ye? Mirov biya gunehkara bike, mirov biya fasiqa bike, mirov biya zalima bike. Taxût ev in. Ê got dûrî Xwedê mirov xwe ji we re bitewînê. Sanê Misliman gereke hebikî xîreta wî ser dînî hebe. Sanê Misliman gereke xwe rezî neke cem însanê pîs, tarik selat, dûrî Xwedê. Mirov xwe ji van re kêm neke ebeden. Sanê Misliman ezîz e ezîz. Îzzet nefs balê heye. Tê xwe kêm kê ji ehlê Xwedê re xwe kêm ke. Raj sola ma çi ket pê xêrkerî. Hemê kafir, ê fasiq, ê facir. Mirov ebeden xwe ji kêmî wan neke. Got îbadeta me, got me ji wan re taet kir, me biya wan dikir. Got hizkirina we dinyayê ji çi re bû? Got wek hizkirina dê zaroka wê re bû. Got me ji dinyayê hiz dikir. Ev sebeb bûn ku Xwedî Teala Ezze we Cel xezeba xwe li ser vî qewmî han hilwişande. Ehsentum. Belê. Dinya me got îmtîhan a. Dinya dinya wek mal a. Dinya wek mal a. Wextê em qala dinyayê dikin em nabe însan bila zahid bê û bila di camîya de bê û li mêj neke, ro mêj ke rojî ke dinyayê terk bike. Wextê em bijin mal pîs e em nebijin însan mal be feqîr bê destê xwe vekê na em bijin bila dinya di vir de bê û mal di vir de bê nekevê vir de. Ev mesele. Nana sehabiya ji bo dînê îslamê hatine kuştin dinyayê de. Me got pêxember got çi? Pêxember got çi sallallahu aleyhi ve sellem? Got Malî we li dunya. Got çi bi dunya? Got ez musafir im. Însan musafir e. Yanî îro wezîfeke te heye tê pê pêk bîn û tê herê. Dinya ne cihê otêleke tê lê rakevê. Dinya seheke sîwaneke tê ji bin barkê. Luqman goye gote lawê xwe ya buney go gulayê min go dinya behreke mezin a. Pir însan tê dixeniqîna. Bila gemiya te teqwayiya Xwedê Teala bê. Bila çadira gemiya te îman bi Xwedê Teala bê. Bila perda gemiya te tewekkul ser Xwedê Teala bê. Belkî tu xilas bê û behwerke bi tu xilas jî nabê. Ku behwerke tu xilas jî nabê. Dinya wekî hepişxanê mirov dimînê. Tu bi dê pey dinyayê, dinya ji te birevê. Tu tu ji dinyayê birevê, ew ê berra te bidê. Dinya werê ya. Hezretî Îsa aleyhi selatu weselam gorokê pê hate malê ku jinik dît. Îsa aleyhi selatu weselam Xwedê Teala dinya kire nemûne jê re şiyand. Got ne dinyayê, got belê ya ruhê xwe da. Got tu çi dikê? Got hatime xizmeta mala te bikim. Got hara min telaqê te zû de didane te. Got ka wer got çi ye got te çiqas mêr kirine got o qurban îtixala çi dikê ne îşê mêra min kiriya. Got înşallah gişa tu berdayî weke min got na wala min serê gişa xwar. Heh mana wê çi ye? Yani destê wa ji min nebû heta got mirin. İbn Ecîba di kitaba İbadul Ghimem bijî yuqalu lil feqîrî teyî xwe Teala dibêje Mûsa wa ma tilke bi yemînike ya Mûsa bêje ya ey Mûsayê Kelîm ew çi ye destê de qale hiye asayî etewekkeu aleyha ve ehuşşu biha ala ghanemî ve lî fîha mearib uxra Got çi ye bi te re xwe Teala zanê ma nizanê suala got cewaba yê bidê. Ne suala îstîfhamê ye. Suala ku alim ibret jê bigire. Û hîye esayî darê min e. Ez pê heywanê xwe dibin û tênim. Ez pê îşê dinyayê pê dikim. Ji xwe re pê dara diweşênim. İbn Ecîbe di kitaba Îbadul Ghimem bijî Xwedî Teala yeqûlu lissalikî fi terîq bijî ehlê tesewufê bijî murîda wa ma tilke biyemînike eyyuhel feqîr bijî ey feqîrê min Ew çi ye bi te re? Yeqûlu hiye dunyayî, ev dunya min e, e'temîdu eleyha, tewekkula min serê ye, we eqdî bîha mearîbî, bo dunya ya Rabbî ez ser îşê xwe pê dikim. Ew mesela te gotî. Xwedê Teala got çi? Elqîha min yedik. Wê destê xwe bavêj, pê lê bik. Elqîha min yedik. Wextê ku avêt feîzâ hiye heyetun tes'a. Avêt got wî me'ra. Me negot dinya Hesen Bisrî Elî bêjê, bêjê dinya wekî me'ra. Melmesen raştina wê nerm a, lakin qatil a. Na na dinya îmtîhaneke tê biqedînê. Ana îro em vê camiyê de ne, em xanikî de ne. Ev xaniyê han çiqa xweş bê jî em ê jê bar kin. Ebedî dibêne namîne. Ebedî dinya dinya wek axire wek xanî ye. Ev xanî rabê. Ev xanî herê. Çiqa xweş bê. Wa mel heyatu dunya illa meta'ul gurur. Pêca Ebûl Hesen Şazelî wextê ku dibêje dinya qîza îblîs a, şeytan ku tiştekî di dilê însan de peyde bike, bawer ke ev însan, ev şeytanî han ne xema wî ye însan ji pûta re mişkî ya na. Ku însan îbadeta dinyayê dilî wî de hebe. Pêxember dibêje, Eddunya mel'ûne, mel'ûnun men fîha. Dibêje dunya mel'ûne. Ê tê de jî mel'ûnun illa illa hinek. Alimun we muteellimun. Illa însanê alim ê xwe dielimên û însanê xêrat dikin. Ha ji va re baş e. Em ji êdî re na. Dinya behr e. Tê de ê ku xeniqî ne pir in. Ê ku tê de mirine pir in. Dinya gelek însan ketine behra wê de. Dalxel gelek însana daye. Nûh aleyhisselam 950 salî ma kete bi birinê de got jê pirsiye û ya bavê pêxembera ê di dua ya ji însana emrê te dirêj te dinya çawa dît çawa nedît got wela dinya baban û dirya di dergeh bû dexeltu min ehedihima ve xerectu min el-axerî got ez ketime yekî de û ji yekî ve derketim. Deriyê min vekir û deriyek min girt. Ava dinya xilas îşî qediya. Ji însanê mumin el-aqilu men axaze min dunyahu li axiretihi hikmeteka. Dinya rehma Xwedê li wî însanî bê ku jê bibê ji bo axireta xwe. Nana ev dinya roja qiyametê Tu qîmetê ba Xwedê Teala Ezze we Celle namîne û di mezara de vê ca însan bijê ya leytenî qeddemtu li heyatî Rabbî irciûn ka em vegerim dinyayê çû dinya tu xwarî serxweş dibin însan bi dinyayê serxweş dibin însan bi ereqê û xemrê ê ku xemrê îçkê vexwe belkî şiyar bê. Di berde qehwe bidî şiyar bî. Ema yê ku bi dinyayê serxweş bû ew ew ranabî heta ku melikê mewtê newê rihî nestênê. Ji dinyayê yê hecî rabê, feqîr û şêx û axa bê, ji ber mirinê xilas nabê di şerq û hem di xerbê de. Ka rabe ji vî halî, nebe mexrûr bi vî malî, qey nabêjê demek xalî diçê axir di qebrê de. Îro dinya çawa ye? Em çawa ne? Îmam Elî dibêje, qesîdekê dibêje, Ara n-nase qed malu ila men indehu malu ve men la indehu malu fe anhu n-nasu qed malu. Ara n-nase qed zehebu ila men indehu zehebu ve men la indehu zehebu fe anhu n-nasu qed zehebu. Ara n-nasu min fedda ila men indehu fidda ve men la indehu fidda fe anhu n-nasu men fedda. Bêje îro dinyayê çawa ye? Ê ku malî hebê alem çê balê. Ê ku malî nebê alem xwe dê alî. Ê ku zêrî hebê alem çê balê. Ê ku zêrî nebê alem naçê balê. Ê ku zîvî pertalî wî hebê alem çê balê. Ku nebê naçine balê. Av dinya ev a. Bêje di roja qiyametê wê ji nû vira tecellî bê qîmetê însana ba Xwedî Teala. Hên li vê dinyayê hene belkî di vê xaniya de kes lav neke wan. Belkî kes ber war jî neranibê. Belkî yekî fasiq, yekî bêdîn, yekî bêîman were civata ma, ma ye gumdestî ma çî bike ji ber rabin ser çava hatî. Pêxember got çi rûniştî bû got yekî yek di bû re çû yekî fasiq, zindiq got rabû pêxember got çawa ye di navo de av dinya ya ev dinya ya. Ku ev herê malakî qîza xwe bidiyê û herê sulhakî sulha we bikê û bê çê gotina yî nabê do. Yekî pêxember de yî neke û de baş e yekî dî de dire bas bû feqîr bû. Pêxember got ma te'iddûne hâzâ fîkum yekî feqîr we ma ekseruhum got hat got derbas bû got ya Resûlallah selamu aleykum silav kira pêxember sehabiya derbas bû. Pêxember got ev çawa ya? Wefarê malakî derî ji ber girtiye, qîza xwe nadinê û herê civata kes ji ber ranabê mumkin e berayî jî bidin. Pêxember got çê? Got hada got ha evna bemberî hezarê wekî vî heye. Sola vî bemberî hezarê wekî vî heye. Vîyê fasiq, vîyê facir evê hûn qîmet dinê da. Zemanê ma zemanê munafiqa ya. Zemanê ma zemanê dirûwa ya. Zemanê me zemanê meslehetê ye. Zemanê me ne zemanê îxlasê ye. Pêxember gotiye, Însanê misilman li vî dinyayê xerîb e. Rî, însanê bi rî xerîb e. Însanê bi tizbî xerîb e. Însanê bi guzlik xerîb e. Însanê bi qelem û Quran xerîb e. Însanê ereqvexwer pêşketî ye. Însanê dijminê Xwedê pêşketî ye, pîreka tazî pêşketî ye, însanê şerê Xwedê bikê pêşketî ye, çavbela. Ava zemanê me zemanê xerîbiyê, zemanê dinya ku îro tê de. Xwedê Teala Ezze we Cel me ji wan xerîbê muxlis binvîsê. Xwedê Teala Ezze we Cel Me bi wa pîsa re jî heşr nekê, Xwedê Teala me ji dinyayê ji me ji wa bêrê kê û ji axretê jî me ji wa bêrê kê. Tu ji kî hiz bikê tu bi wa re yî. Tu ji kî hez bikê tu bi ware yî. Tu bi kî re bimeşê tu bi ware yî. Teyrik bi refê xwe re ye birako. Ê ku hizkirina Muhammed aleyhî selatu we selam dilî wî de nabê hevalê dijminê Xwedê Teala Ezze we Cel birako. Ê ku nûra îmanê di qelbî wî de ew nakê ti carê serê xwe ji fasiqa re û dijminê Xwedê Teala re nadînê birako. Bizane roja qiyametê çi qîmetê te dayî fasiqa tê bemberê debûs û qamçiya bixwê. Çi solekî te ji alimekî rast kirî, ji feqîrekî rast kirî, bemberî wê nakê Xwedê Teala hezarê xêra te xêra te da. Xwedê Teala Ezze we Cel Xwedê Teala Ezze we Cel heşra me ser îmanê bike. Heşra me bi başa re bike. Heşra me muxlisa re bike. Xwedê Teala hizkirina çiyekî baş bixê dilê me de. Çiyekî baş Xwedê Teala me ji wa re bixê dost û heval. Xwedê Teala me nexê dost û hevalê dijminê xwe û însanê Dirya kufrê de û dirya xirabiyê de Xwedê Teala me şiyar bike, Xwedê Teala me ji guneha bişoyê şiştina kirasê spî ji qirêjê. Amîn. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.